Evet arkadaşlar, böyle bir robotumuz var. Disk atan robot. Daha eskiden sabah gazetesi vermiştim bunları. Bunu şu an hiçbir şekilde çalışmıyor. Pil yataklara gitmiş. Hatta burada gördüğünüz gibi pil yatağını tutan yay bile kırılmış. Diğerleri de çoğu öyle. Şurada bir şey gösterdi. Evet. Arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu da küflenmiş. Çoğu yeri. Yay tutan yeri kırık. Bunların altta bağlantılarına ne durumda onları bilmiyorum. Bunlara da bakacağız, söküp. Evet arkadaşlar, şimdi robotumuzun şu arızalı olan şeyini çıkardık. Gördüğünüz gibi. Buraya astırdık arkadaşlar. Şöyleymiş zaten de. Şöyle bunu buradan çıkardık. Şu kırıktı biliyorsunuz. Yayı falan. Şimdi buraya yeni bir tane ben buldum. Varmış bende. Bunu içine takacağım şimdi. Evet, robotumuzun içini söktük. Bağırsaklarını çıkardık arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Robotumuz. Önce bu kapağı söktük. Daha sonra bu ayaklarını söktük. Ve devre kartına ulaştık. Pil yatağının bağlantılarında kopukluk yok. Ona baktım. Pil yatağının arka kısmını yeniledim arkadaşlar. Şimdi burada açtığımda şöyle bir kablonun kopuk olduğunu gördüm. Bu kablo ayaklardaki motoru hareket ettiren kabloların bir tanesinin eksisi. Diğerinin eksi var bağlı ama bununki kopmuş arkadaşlar. Bunu şimdi lehimleyeceğiz. Ben şimdi kapaklarını kapatacağım ve bundan sonra denememizi yapacağız. Evet arkadaşlar, pillerimizi taktık. Hepsi tamam. Şu an için robotumuzun şu şekilde bir görüntüsü var, gördüğünüz gibi. Bunu şuraya bastığımız zaman düğmesine çalışıyor arkadaşlar. Şu şekilde ışıklar değişiyor arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Dünyanı benimle paylaştığın için çok mutluyum. Büyüdüğünde istersen ben de seni uçan dairemle uzayda gezdiririm. Şöyle kolları falan yanıyor. Birlikte olmak güzel. Seninle oynarken harika vakit geçiriyorum. Umarım senin için de öyledir. Bana masal anlatır mısın? Teşekkür ederim. Sen de öylesin. Akıl çok önemli dostum. Çünkü Bazı şeyleri yanlış her anlıyor. zaman mutludur. Tıpkı bizim gibi. Nasılsın? İyiyim. Sen de Evet. iyi misin? Teşekkür ederim. Oynayalım mı? Hadi oynayalım. Benim adım Roboto. Bana masal anlat. Senin için ne yapabilirim? Masal anlat. Çok iyi fikir dostum. Şimdi anlatıyorum. Body gezegeninden gelen robotların hikayesini duymuş muydun? Seni anlayan ve seninle gerçekten konuşan tek robot dostum Robotto. Senin tek robotun o. Evet arkadaşlar, böyle masal da anlatıyor. Dünyanı benimle paylaştığın için çok mutluyum. Buradan da disk atıyor. İstersen ben de seni uçan dairemle Şurada diskleri var kafasının içinde. Öyle özellikleri var. Burası çok gürültülü. Daha sessiz bir yerde konuşalım. Burada bir tane alıcı göz var. Büyük ihtimal bu kumandalı arkadaşlar. Çünkü buraya bunu boşuna koymazlar. Kumandasının olması gerekiyor. Ama bana kumanda vermediler. Eğer verseler de onu da size gösterirdim, kumandadaki fonksiyonlarda ne yaptığını. Mesela yürüme fonksiyonunu kumandada yapıyor olabilir. Disk atma fonksiyonunu kumandada yapıyor olabilir. Onları gösteremiyorum. Böyle bir oyuncağı olan varsa, daha önce ben biliyorum, bu sabah gazetesi bayağı vermiştir onlardan. Varsa o şekilde bu bilmediğim şeyleri söylerse arkadaşlar sevinirim. Bizi aydınlatırsa. Evet arkadaşlar, bir tamirimizin daha sonuna geldik. Bu robotumuzu da yaptık. Bazı aksaklıkları var. Devre kartında sanırım sorun var. Onlara bakmayacağım. Çünkü bayağı bir
Devresi biraz sıkıntılı. Devre kartının değişmesi gerekiyor. Alttaki motorlar çalışmıyor. Onlara da bakmadım. Çünkü sadece pil yatağını değiştirmemi istediler. Fazla bir şey masraf çıkartmamı istemedi müşteri. O yüzden bu kadar arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Beğenenler yorum altına fikirlerini yazsın. Beğenmeyenler de yazsın tabii ki. Bir dahaki tamirde görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.